Hilo ngulu ke joining, mass joining program go aspirant BJP MLA be meke na ngulu ke Honorable ZPC ka lo ala pe la hilo alwan adukun nam lo lodum la duduna na hin program hum riko ken laga pe ngule je welcome address ko ka do ngulu ke achi Tomo Nyodu no ala hum address em line laka hilo ke organizing issue hum ne mengam overall in charge ba atla me no overall in charge sir no alang address jiru lakan no invite la. Thank you. Logam be naruam. Hilo ke program ko ngunu ke nyo dolu program ko aling na ngunu ke BJP District President ke jonya. Oke. Achi Toko Bat ji we BJP le para ta oke ngunu ngunnem ne kagur takule rete kam lasin state ke botai namme. Oke. Achi Nyori Jiglen ji ZPM Birbin. Oke. Ido Loya sir. Me le para ta oke bistar ke party tolik lan me. Oke, Madam Devi Badak ji. Oke, ngun ke senior achapo ke adu anyi go ato Katoriram. Oke, ngun ke sar Tokar Basar nyingam tok ke. Oke, ngun ke hilo ke majbe todum la dunam. Naru ke kaluru be mela ngun ke toral dunam. Madam Nyabu Jeni Durchi, ZPC le para da. Oke, ngun ke arna election hoke candidate ngunu, ngun ke meke namme. Oke, ngo nyo tolu meke ngo, ate go meke introduction type ngo menji dang na. Nyabu Jeni Durchi, yo gode, ye gode meska ma, ngo ke ao gon nala. Ngi ke tutem dune ao gon nala, ngi ke me gon nala, nun emken jidak na. Emdak la, naru BJP le para da district hoke, achabo senior kate, naru em amnem langam lapmo, time chin inde do nun em jin time em jile hi adu bai. Emdak la, naru BJP le para da district hoke BJP authorities morcha head kate, oke mandal head kate, oke, ngoke nyo dolu hoke senior most ngoke ato Tapek Nyodu. Oke, ngoke an ga daj ai ga daj hege senior dunya do madam nong nun nem naru kare khil pem la. Hem du dak la oke ngoke hilo ke program ho yo mala ching ngun nem redum dodum tab ala ke ngoke sibe siru lo ke abra ok chin adu ponu party chin nun nem ne dagri la pem la adu naru em ne ngo nyodu dolu ge gumin kin hogo naru em agam jaba welcome dang na. Em dang la acham kata time yo la chin nun ke alik chin me ke ja em toba welcome dang na. Ani o nun iske sa yo yo atwa le kunna kala chin alle ba du padak du pere padak la program ngam alle ba success do ba gunnam chisa jila beka. Oke, naru ngoke nyotolu youth gadem anap gadem oke ngoke area hoke galu sibe siru mera gadem chi youth gadem la chin ke ja em dak la nun la chin rengam ba du la ngun ge risam guest as an gadem ngun service risam ngun ba la ke em dak na ngo ho ngoke welcome address em jidang de. Em ngunu ke parsibe ngunu ke ZPC madam dagrep jiru lakam la nomne ngunu pere loka kum dang na. Oke higi madam ngunu duna we kitki ye higi ngunne atai yo noke kitki gadde atai gadde hilo nomne kari khilpem la todum la duna higi ngunu ke mengko mari alenam chi mengko alemanam chi aldo mengko hogo der hogo ngunu ahina puke pelal dagla mubu abab dagla nok ahina puke mubu abab kat kule ngun aduna la embren me nok ngunu pele loke higi presentation be chim mo ngunu asirbad de ngunu awe dune albe gil hila reflect dom la yirne mana kumlik dagla ngunu higum ne token of love em duni pak balila chi ngunu asirbad de nala takam ke asirbad de dangna. Emre ngunu ke Srimoti Tode Nyodu ex ASM nyo dolu ke no ZPC madam ne presentation him ne present jilaka. Dun awe dun mebu ai ngun mebu am kasi menla re him ya apa pila mare hokla ka baki mo chilik to ka. Em. Ngunu ke madam ani dakpa dilaka. Ega ane ga dege, ayo ga dege, pele lokke, hege kitiki ga dege, asirbad nomne, jotem ligdak na, no, ratu dutu albe bemar ajar karma bere indru toka le, ngunu taka ga asirbad ligdak na. Madam ne, yolo pom ga hori bida be, bugedak be, ge kumar ga puk de na be, denggedak be mla. Me kunu mon ga ta, ayo ga ta, ei. Menyi ko kilo jiri mengkok pe mempe ke koro dak pe emla. Hugim ne. Datu pom ma dak pe ei. Horo pecho mele re dak pe emla murdang ai la de. BJP lo hat-trick lana president takama a Jonya Basar. Yaha me itihas racha hai. Embe ngulu ke ato Jonya Basar district president Bharatiya Janata Party unit. Buya mo invite tangna, ani ngulu presentation nem accept jilaka, okja official hisab pe president sir, ngulu takang ke lun ba nyo tolu ke asirbad dangna na, no ratu du tu alba lun pa ba ratu ka mejang ke lajum lak jum ba le ratu ba na ke belu ka mala chin, ara belu dangna, nyo tolu lun ba le takam asirbad dangna. Okay, next, hi president den, Paktu Nyodu, GPM no hok alip du. Esteemed new guest, ngunu Leparada hokke, ngunu ke megenam ao go ba, achi go ba, hilo mero rireb la ngunnem ne Leparada hege new ekta ao be tu ngunu mege go, ege district in charge Bharatiya Janata Party em Leparada ham kagur do be bu district in charge ngunu ke sir Toko Bat ji no ani go dagrep jiru laka, sir ngo Hindi cha ane minlang ma, ngo nisi be jotere ama go ino so ama go doya so si miling ato niye, si ja no presentation go jitare. Ale iya chi. Paktu Nyodu, GPM Nyodu, be ngunu ke Toko Bat sir ne, presentation ne present re hi ngunu ke achi Toko sir, ngunu ke asirbad dangam dangna, no galo agum chi chendu, ngo nisi agum jola mai. Hai bapti no kagam japa achi. Thank you achi, thank you, thank you. Okay, next, ngunu ke Tirbin Mok toke ngunu ke achi go idu, be Tirbin lun ba ngal luk jag la kakin ja beri reg du, oke ngun la chimun na mepa hila mege hila rebe du, achino chim dagre jilaka, ember mehim jidena Lepu Nyodu Sirimoti, oke ngunu jisa ngunu ke ZPM Tirbin, achi nyori jilen, achino idagre jiru laka nanom kumdang na. Hege achi nyori jilen, ngunu ke BJP em rego dub ngam kakin be, gotar ger pem na, gotar ger pem na, reg dub na ken na gon na. Eme medang ge lejum lak jum be rere du, majid kaken be rere du, aldu do achi. Ege, buya le ye na la blessing dang na, lalikara, dikopara, pura ngunu blessing dang na, ture ture dang na, dang na la. Hege yo hakke myogo di meyoka, eme thank you achi. Okay, next be ngunu ke sir Ido Loya, Bistarak, Leparada in Lower Siang reg du na buyam anyi ke present jila kan la, nun nyam tolom si kum du, ke achi Ido Loya chi anyi gere duru la kan la kumdang la. Ege netu aho aho ege nyoto duge blessing akene akene. Ege akpu kuma gangam lama i, takame am rila chin a neko dangam du, nom bupe asirbad diduna la albe bimar ajar kama berkama.